yatim, ka na acara santunan aneuk yatim, beungoh uroe raya ka na ureuëng peugét santunan aneuk yatim di meuseujid. Gara-gara geukalon-kalon bak HP, meunyoe andai kata hana tapeuleumah sapeue putra keuneuk kalon. Óh lheueh nyan aneuk manyak nyang céb-céb tanyoe, ijih kon péng peureulée. Nyan sinyak cut tanyoe nyang lhée yatim keunan nyang dong bak sagoe nyoe. Nyan nyang ubeuet, nyang tulot, ijih hana peureulée péng. Até tajok péng, tajok amplop, ikalon teuh geutanyoe. Deudai cok amplop nyan ijok bak kak, hana peureulée jih. Ijih nyang na dalam pikeran, ya ayah pajan geuwoe. Até ikalon yah gob, yah jih ho. Dan nyang peugah ka meuninggai jih, han itong bayang meuninggai. Kak nyang muphom deungon yatim langsong iklik. Watée iteupeue droe yatim, lheueh salam tanyoe, brok rhot mata. Dia membutuhkan kasih sayang. Nyang keujeuet lôn peuaman siat. Lôn tanyong padum droe keu droe keuneuk lhée ya biya. Nyoe soe adék nyang ubit. Nyang sidroe treuk pat geupeuleumah treuk nyang bajée dongker nyan. Nyang keujeuet lôn yue hôi. Lôn lakée meuáh bak aneuk miet laén, pakon jih dudoe na lôn duek lôn peugah haba, lôn dong inan lôn peugah haba siat, karena gobnyan mungkin sangat merasai kegundahan. Nyang laén biasa-biasa, hai ladôm aneuk yatim na nyang ka rayeuk, na nyang ubit. Ha, teutapi nyoe di awak nyoe teurasa that. Peue keuh ban meuninggai ayah ataupun pakriban, lôn hana muphom. Yang jelas, nampak daripada pandangannya, nampak daripada matanya, dia membutuhkan, putra nan membutuhkan kehadiran orang yang bisa mencurahkan perasaan. Lôn peutimang siat. Man pakri neutu'oh droeneuh Abiya, ilôn ka biasa mak ngon aneuk miet model-model nyan. Seulama dalam 8 thon nyoe di Hidayah, lôn kalon awak nyoe Hidayah, na persoalan droe. Kadang-kadang teungoh tapajoh bu ladôm si nyang bata-bata na, kupeubit-bit, pura-pura, si ijak, Abiya bi bu dua nyoe. Hai bu ka peukaru lôn, ka jak aju keudeh ka pajoh bu. Hai ku ilôn bu ideh bu droeneuh. Nyan geucuba lôn lé Allah. Meunyoe teungoh paih ulée teuék tapeureumeun, meunyoe hana ka payah talakée pasoe lam kupiah. Hai teungoh hék-hék teugadang, tapi hana pat tadeuet, adak tadeuet hana yoi. Abiya bi bu dua nyoe. Hai ka jak aju keudeh u rumoh ka lakée bak bunda ideh, ideh bak bunda, bunda teungoh geumagun nyoe ka masak ka geumé keunoe ideh ka pajoh ju. Ya ubit-bit nyan hai ideh pajoh bu bak dapu umum jih. Jih bu pajoh bu di dalam. Nyang brat keuböh lam kawan, meuiam hai ideh, beu oi rhah pingan. Bojok pingan ngat taboh lom bah. Bojok pingan dia biar boh. Ilôn hai ku. Ami ilôn, ilôn hai ku aboh, ben aboh, ben aboh lam pingan. Kiban ti, neupaham ju aboh ha. Hana kualakée le that di beuga. Ka keupai tapaham, meunyo hana han le tapajoh bu. Yok-yok tabak. Bike paih-paih that ulée. Lôn anggap ata nyan peunan geucuba tanyoe lé Allah. Artinya sedikit banyaknya saya paham, kon ka lôn tupoh that. Lôn juga sedang berhijrah. Teungoh lôn benarkan cara tangani até lôn. Maka meunyo taneuk peugah masalah persoalan hijrah nyoe terlalu panjang. Dan sebab dengan hijrah, kiban cara hijrah nyoe bak beutôi. Sebelum kita berhijrah yang sebenar-benarnya, maka hijrahkan dulu hatimu, baru kamu bisa membawa anggota jasmaninya. Meunoe nyang lôn peugah ma. Nyoe mandum tanyoe nyang na lam donya nyoe hana treb lé ka maté di mandum ka. Kadang treb meuninggai malam nyoe, kadang meuninggai ukeue-ukeue nyoe. Teukeudi na acara lagée-lagée meunoe, beurôh tanyoe ureuëng dukung. Deungon cara droe nyang na mudah bak geutanyoe. Dan panitia nyang santôn aneuk yatim bék neupiôh. Malam nyoe ka tajok seudeukah bacut-bacut sapo, tajok ija krong sikrek-krek sapo. Nyoe pajan tasantôn lom tho ukeue treuk. Oh na biya bak 10 Muharram, kamoe Matang Kuli, kamoe daerah Perak nyoe na. Man sithon dua goe. Awai nyoe dua goe meubloe lam sithon. Kongkot. Man pakiban cara, nyoe panitia nyang ka na bék lé tatret. Panitia nyang ka na bék lé neumundur. Neupeukong. Kita saling berbagi, wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa. Tameubantu-bantu. Neumeuripée-ripée péng 10-10 ribée sapo sibuleuen sigoe. Ramé that ureuëng inoe Matang Kuli nyoe. Lam gampông tanyoe sabe keudroe-droe teuka na thé, keutua peumuda neukelola beugöt. Watèe na acara-acara peunteng ataupun tadeungoe aneuk yatim hana breueh i rumoh, hana bajèe sikula, tacok péng nyang ka na nyan tajak jok. Nyan barô tateu'oh bina ureueng nunggu.